Pagi hari ini mendung. Es dan Snow, dua anak kucing lucu yang saya adopsi, menikmati suasana di luar rumah. Mereka duduk di atas tembok pagar. Es dan Snow kembali menjelajah taman rumah sambil mencari buruan belalang. Terima kasih sahabat kucing Sapetian Animals. Kita bertemu kembali di video berikutnya dengan kucing lucu lainnya.